Ҫӗнӗ шухӑшсемпе пуҫаруҫӑсен лапамӗ Крым ҫурутравӗнче виҫҫӗмӗш ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри Таврида форум иртет. Иккӗмӗш смена хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Хура тинӗс хӗрринче пилӗкҫӗре яхӑн хастар ӳнерҫӗпе скульптор хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен пики Ксения Блинова та пулчӗ. Таврида форум Раҫҫейри чи пысӑк пултарулӑх лапамӗ шутланать. Ҫулсерен кунта пӗр эрнелӗхе ҫыравҫӑсемпе ӳкерӳҫӗсем, архитекторсем, юрӑ-кӗвӗ ӑстисем, журналистсемпе вӗрентекенсем, пӗтӗмпе 3000 ытла яш-кӗрӗм пухӑнать. Ытти форумри пекех ку е вӑл юхӑмра кашни хӑйӗн проектне хӳтӗлет тата ушкӑнпа пӗрле ӗҫлет. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсемпе дизайнерсем, скульпторсем пултарулӑх лаҫҫисем уҫнӑ. Уҫӑ сывлӑшра ӳкереҫҫӗ, хӑйсем ҫӗленӗ тумсемпе паллаштараҫҫӗ, чӑн-чӑн капӑрлӑхсем ӑсталаҫҫӗ. Ку сменӑна лекме вара пысӑк конкурс иртнӗ. Чӑваш Республикинчен пӗртен-пӗр Ксения Блинова Крым ҫурутравне килнӗ. Таврида тӗрлӗ пултарулӑхпа кӑсӑкланакансем валли хӑйне евӗр лапам. Кунта кашниех хӑйӗн пӗлӗвӗпе паллаштарать, нумай усӑллӑ япала ӑша хывать. Пурте тӗрлӗ регионтан килнӗ, кашниех мӗнпе те пулсан илӗртет. Кирек мӗнле форум та ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма, хӑвӑн ӗҫне тӗрлӗ енчен хаклама пулӑшать. Ҫак кунсенче Тавридӑра ҫӗнӗ смена пуҫланчӗ. Унта ҫыравҫӑсемпе критиксем, библиотека ӗҫченӗсем пухӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина.